Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini ni bo video chung khupor kta thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai man bo panda wo ma kaba ou. Akhe tini ni bo video chung skang wo khupor khna ma le bo Manipur hathái ni khupor sei. Manipur hathái wo tini krungni kchanglai ya ong ye tong ou, boro wo Meitei community bai Kuki community ni bsing wo tongphlalaimo. Akhe boro wo bodei khe se khupor phai ye tong ou, miya 7 November bo sal wo boro wo Kangpokpi district bai Imphal West district ni tini nanglaimo ha ari samo. Boro wo blong brouh bthu bai boro wo jungle bthu rao ni bsing yo tini kaulai grungmo ni khupor phai ye tong ou. Khe aboro wo tini slái bthi nang ye tini aboro wo ksa ongmo se khrouh sku nine brouh tini ksa ong mi, bodei khe rao khupor phai ye tong ou. Khe bodei khe Manipur hathái wo tini tongphlalaimo kroih ya ongmo dei, boro wo kaulai grungmo ni khupor, akhe brouh kmamo ni khupor, Manipur hathái ni chini khupor phai ye tong ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bser wo, boro wo Manipur hathái wo bo Kuki community rao no tini je mai mdei khe khe yagmo no tui ye Mizoram hathái wo tongnai Mizoram ni brouh rao tini bari khe cha yag ya ongmo ma, abo dei khe cha yag ya onglai ye tongmo ni bser wo Mizoram hathái wo taoh election ongmo ma, boro wo Congress political party khe bo bodei khe tini sa ye tong ou. Bo North East ni hathái rao ni bsing yo Mizoram hathái wo se poila uchih Congress power wo phaiphi nai, uchih Congress kplái khe ong ye phaiphi nai are hing ye Congress rao khe bo sa ye tong ou. Khe nrao le boro wo tma brekhe choung bo Mizoram hathái wo, boro wo election ong thing yo, boro wo buktui boro wo bo Congress political party brao taoh claim khe sa ye tongmo brao uchih power wo phaiphi nai are hing ye tini sa ye tongmo brao kplái khe ong ye phaiphi nai are hing ye samo ma, boro boi de klái no nrao ni tma brekhe choungmungma rao no tola wo comment section wo comment khe ma nrao joto no sisa makchaiphi ou. Akhe boro wo chung tre khupor khna ma khe, taoh wo chini India haktor slái pathon phal ri ye tini tongmo ma ni khupor. Chini India haktor ni ching yo ni slái tre tre haktor rao tini khatung hoih ye tini khabai hoihmo pai ni mchumo abo dei khe ongnaima ni khupor are hing ye chung tini hingmai ou. Bo khe boro wo Armenia, bo Armenia taoh wo chini India haktor ni ching ni anti drone system no pai ni hing ye brao tini buju onglai ha bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe bo Armenia chini India haktor ni ching bo Pinaka multi barrel rocket launcher system bo no pho no tini paipaimo se bo se sinoi, bo se kholpheh hama bo si yo. Khe boro wo chini India haktor ni ching no taoh khe anti drone system no bo Armenia haktor pai nai. Mamba wo hing khe boro wo Armenia khe bo Azerbaijan bai tini phehlai ye ron se onglai ye tong ou. Ang abo ni khupor rao no skang ni video pho no tini sapaimo sei. Boro wo Azerbaijan bai tini phehlai ye tong ou, khe abo ni bser wo Azerbaijan no khe bo Turkey haktor nangkhruh ye tong ou. Turkey ni ching ni drone rao tini pai ye tong ou, Bayraktar drone. Bo bari khe tini samung chuh ou, chung bo no bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo pho no nuh ou. Boro wo Ukraine haktor khe bo, bo Turkey ni drone no tini samung wo thepha ou, akhe Russia haktor khe bo Iran ni drone no tini samung wo thepha ou khe ongmo ma. Khe boro wo Ukraine haktor tini abo drone no phaingmai ye abo ni baoh panda wo uang khe tini rchahmung rao tuikhouhmo, abo ni video rao pho no skang ni video wo tini sapaimo, abo ni khupor rao pho no tini sapaimo. Khe bodei khe boro wo Azerbaijan thing yo khe bo Turkey haktor ni ching yo ni drone rao tongmo ni baoh panda wo Armenia abo drone rao no tini kaukhrehma, abo drone rao no tini samung chuh ya khe ma ni baoh panda wo chini India haktor ni ching yo ni anti drone system no pai ma ni baoh panda wo buju onglai ha bodei khe khupor phai ye tong ou. Boro wo bo chini India haktor ni ching ni drone system pai naima tini rang buju onglaimo, abo khe bo boro wo 43.5 million rang khau poicha bai khe boro wo chini India haktor ni anti drone system no bo Armenia haktor pai hoih nai bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe bo chini India haktor ni anti drone system bo khe boro Hyderabad base keha company, Zen Technology bung se stam khouh ou. Khe boro wo bo company ni ching yo chini India haktor ni jongil bthu rao pho no tini paipai ye lamo sei boro wo 27.3 million bo asuh rang khau poicha ri ye chini India haktor bo private company ni ching yo ni tini boro anti drone system pai ye lamo sei bo saisi ni bo se kholpheh hama wo. Akhe chini India haktor tre 20 units order ri ye tong ou 2024 bosi ni jora wo anti drone system chini India haktor ni jongil bthu rao ni baoh panda wo nangmo ma. Khe bodei khe chini India haktor ni anti drone system rao no taoh wo Armenia haktor pai ni ong ye tong ha. Armenia haktor skang Pinaka bo multi barrel rocket system no pho no tini paipaimo, akhe taoh khe bo anti drone system no painai. Khe chini India haktor ni tini slái pathon snam khouh ye phalmaimo ni tre tini rangkhau poicha pho no bau nai, akhe chini India haktor pho no taoh wo le tini bodei khe slái pathon rao tini phalkhouh sa ye tong ha. Akhe chini India haktor skang no le tini tre tre haktor ni ching se pai ye tong, taoh pho no tini pai khou boro wo fighter jet bo, France ni ching rao hing di, akhe USA ni ching yo gbangma chini India haktor tini slái pathum rao pai ye se tong ou Russia ni ching yo hing di. Khe taoh khe chini India haktor pho no boro wo Atmanirbhar ong ye, saoh saoh tini snam khouhsa ha, akhe phal pho no phal khouhsa ha, ongmo mani khupor are hing ye chung tini hingmai ou. Akhe boro wo tre thaiha chung si ya ma khe, bo Armenia haktor bai Azerbaijan ni bsing yo tini phehlai ye, tini ha sihlai ye phehlai ye, boro wo Armenia haktor boro wo taoh wo chem ye se tong ha are hing ye chung tini hingmai ou. Tma brekhe ong mi hing khe, Armenia haktor khe boro wo Russia haktor se nangkhruh ou Armenia haktor no. Tini Russia haktor bai kthalai ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bser wo, boro wo brao ni keha NATO dei khe tini mthoh khalaimo ma tong ou Russia haktor, akhe Armenia, akhe boro wo Belarus, Tajikistan, Kyrgyzstan, boro wo bodei khe Kyrgyzstan, boro wo bodei khe tini keha mthoh khamo tong ou, bo brao ni khe bo, boro keha CSTO hing ye, Collective Security Treaty Organization are hing ye tini khamo tong ou. Khe abo ndei yo, abo mthoh ndei yo khe boro wo keha haktor ni sahka wo, boro tre keha haktor je mai mdei khe tini ong khe ron khe yag khe abo haktor no tini nangkhruh marma tong ou, bo abrao tini mthoh khalaimo ndei yo tini nangkhruh yag nai. Boro wo nangnang khe tini slái pathum rao rihoih yag nai, akhe betha khe tini nangnang khe jongil lthu pho se hoih ye nangkhruh marma tong ou abo mthoh ndei yo. Khe abo dei khe ong ye tongmo se boro wo Azerbaijan bai Armenia ni bsing yo bo bosi bosi saisini bosi kholpheh naima bosi boro wo tini ron onglai ou, akhe bosi saisini bosi kholpheh thamma bosi boro pho no tini ron onglai ou, boro wo tini bari khe tor ye ron onglai ya pho boro wo, salnai saltham bo panda wo ron onglai ou, bodei rao khe onglai ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni jora wo jang Russia haktor khebu Ukraine bai tini ron khelai ye boro wo bulai ye tongmo ni bser wo bo Russia haktor jang Armenia no tini slái pathum rao pho no rihoih mai ya ong ye thanng ha, akhe asuh tini nangkhruh mai ya ong ye thanng ha. Khe abo ni bser wo se, chini India haktor boro wo, bo Russia haktor ni bislái yo dei khe Armenia haktor no tini Pinaka boro wo multi-barrel rocket launcher system hing di, khe taoh wo khe boro wo anti drone system hing di boro tini phal ni ong ye tong ou. Khe bodei khe se boro wo chini India haktor bo Armenia haktor no tini nangkhruh hoihmo Russia haktor ni bislái dei khe tini nangkhruhmo dei khe tini klái ye tong ou. Khe bodei khe se taoh wo jora khupor phai ye tong ou chini India haktor pho no boro wo bo Armenia haktor no anti drone system tini tre phalphi nai bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe boro wo tini bo video bo khupor stih ha nrao joto no tini sa ye khnarimo wo nrao tini bchisuh ya ongmo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sungmai ou, ang abo ni reply ri nai. Akhe nrao joto no tola wo comment section wo comment khe ma keha topic ma rimo khe nrao le buktui para akhe buktui district wo tong ye aini video naiphi ye tong, tola wo comment section wo comment khe ma nrao joto no sisa maksa ou. Akhe taoh wo jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di, tola wo je mungha comment khe di. Nrao ni keha comment, nrao ni keha like sa no tre bodei khe hamanang ni khupor sa narimo kha bahcha ri ou. Akhe tini bo video last no malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na.